Selamünaleyküm arkadaşlar. Emine'nin dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar mevsimi gereğince de öksürüklerimiz, boğaz ağrılarımız bayağı bir çoğaldı. Özellikle bizim ailemizde. O yüzden kendimize yaparken ben de böyle bir video çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok faydalı olacağına inanıyorum. Limonun biliyorsunuz zaten çok inanılmaz faydaları var sağlığımız için. Özellikle limonu her evimizden eksik etmiyoruz biz. Çünkü ailece limonu seviyoruz. Her öğün çorbalarımız olsun, çayımız olsun sürekli kullanıyoruz. Hatta suyumuzun içine bile sıkıyoruz biz bu limonu. Tavsiye ediyorum çünkü bu vücutta mikrobu öldürüyor. Mikropları öldürdüğü için sağlığımız çok da güzel bir şekilde sağlıklı yaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben sizlere kür yapımını paylaşmak istiyorum. Heyecandan fazla da konuşamıyorum. Özür diliyorum arkadaşlar. Hep beraber başlayalım yapımına. Şimdi ben öncelikle şöyle limonumuzun şöyle ucunu alıyorum. Bana yarım limon lazım. Yarım limon kullanacağım arkadaşlar. Şöyle ince ince doğramaya çalışıyorum. Tabii ki ben limonu önce sirkeli suda bırakıyorum, bekletiyorum, yıkıyorum. Daha sonra kullanıyorum. Çünkü bu kabuğunda arkadaşlar her şey olabilir. Güvenemeyiz dışarıda oluşan, bekleyen dış etkenlere karşı. O yüzden ne olursa olsun sebzemiz olsun, meyvemiz olsun mutlaka sirkeli suda. Aynı zamanda sirke bulamıyorsak arkadaşlar biraz tuzlu su yapıp yani tuzun asitinden faydalanarak mikropların ölmesini sağlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben limonumu böyle ince ince dilimledim arkadaşlar. Hatta bunları biraz daha şöyle kesmek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bu kesinlikle bu aylarda olsun, kış aylarında olsun arkadaşlar çok faydalı. Öksürüğümüzü bir de bağışıklık sistemimiz için çok önemli. Şöyle kabukları bile bunun arkadaşlar kabuğu bile şifa. Rabbim çok güzel yaratmış bizler için. Mutlaka tüketmeliyiz bol bol. Şimdi bu karışımımız arkadaşlar ben şöyle bir çay kaşığı zencefil arkadaşlar ilave ediyorum. Zencefilin faydaları da zaten tartışılmaz. Rabbim çok güzel nimetler vermiş bizlere. Bir çay kaşığı zerdeçal ilave ediyorum. Bu zerdeçal arkadaşlar çok müthiş, inanılmaz vücutta etkisi var. Özellikle yani beyaz kanı yükseltiyor arkadaşlar. Ben bu kürü kendim uyguladım. Çünkü beyaz kanım düştü benim arkadaşlar. Ben romatizma hastasıyım, romatid artrit hastasıyım. Beyaz kanım düşünce bu zerdeçal arkadaşlar her sabah onu da ben sizlere çekeceğim inşallah. Bir tatlı kaşığı balla karıştırıp yedim. İnanılmaz değerlerim tavan yaptı. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi ben bu karışımın üzerine arkadaşlar bal koyacağım. Bal ilave edeceğim. Bal da orijinal balımız da bizim. Balımız da orijinal bir bal arkadaşlar. Şöyle balımı da ilave ediyorum. Bal zaten biliyorsunuz hiç en bozulmayan besin maddesi. Yani yıllarca bekleyebilen bal. Ve de Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi bal ilaçtır. Her derde şifadır. Şöyle arkadaşlar hemen bir yemek kaşığı kadar da
balımı, hatta 1,5 yemek kaşığı kadar da balımı ilave ettim. Biraz bunun karışmasını sağlayacağım. Şimdi biz bu kürü arkadaşlar yaptıktan sonra buzdolabında bekletiyoruz. Bir gece beklettikten sonra akşam sabah birer yemek kaşığı, tok veya aç karnına hiç fark etmez arkadaşlar, tüketmeliyiz. Çocuklar için birer çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı verebilirsiniz. Çünkü bu artık bu bekleyince buzdolabında sulanacaktır arkadaşlar. Bu sulanınca bunu çok güzel rahatlıkla tüketeceğiz. Ve inşallah tabi şifa Allah-u Teala'dan. Bunlar birer sebep. Sebep olduğu için biz de sebepleri yani bırakmayacağız. Onlara sıkı sıkı sarılacağız. Çünkü sebeplerle bir yerlere varılıyor. Tabi güç Rabbi Teala'nın elinde. Bizim elimizde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu tür kürleri biliyorsunuz. Yani alerjik hastalığı olan insanlar arkadaşlar. Yani alerjisi olanlar mutlaka yani doktor şeysinde kullanması lazım. Doktor tavsiyesinde. Yani kullanmasın, alerjisi olan hiçbir kürü kullanmasın. Sadece bu kürü değil arkadaşlar. Ben bugün sizlerle böyle bir paylaşımda bulunmak istedim. Çünkü bizim ailemizde ihtiyaç olunca ben yaparken sizlerle paylaşmak istedim. Umarım siz de fayda bulacaksınız. Allah Teala'nın izniyle şifa bulacaksınız. Yani çünkü bu karışım içindeki bütün nimetler çok değerli, çok faydalı. Limon deseniz antioksidan, bağışıklık sistemimizi güçlendiren, zerdeçal keza öyle, zencefil deseniz ayrıyeten öyle. Bal zaten arkadaşlar başlı başına bir şifa kaynağı. O yüzden ben sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi ben bu kürümün ağzını kapatacağım ve buzdolabına koyacağım. Kesinlikle buzdolabında saklamamız gerekir kürümüzü. Dediğim gibi akşam sabah birer yemek kaşığı erişkinler, çocuklarda ise bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. İnşallah Allah'ın izniyle hasta olanlar şifa bulsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere diyorum.